Buenos días, Buongiorno, ¿cómo están? ¿Cómo les ha ido esta semana? come state? Come è andata questa settimana? Bene, bene, grazie a te. Qué bueno, no, está bien, participen. El día de hoy vamos a empezar una nueva serie de mensajes, Oggi inizieremo una serie di messaggi, se llama Sígueme. si chiama Seguimi. Y durante estas semanas vamos a aprender E durante questa settimana impareremo qué significa realmente seguir a Jesús, cosa significa realmente seguire a Gesù, qué significa ser un discípulo de Jesús cosa significa essere un discepolo di Gesù y también los resultados de ser un discípulo de Jesús. e anche i risultati di essere un discepolo di Gesù. O sea, todas las consecuencias de haberme hecho yo un discípulo de Jesús, las consecuencias que vendrán a mi vida y al de los demás. Cioè tutte le conseguenze che Gesù reca nella mia vita e anche per il resto delle persone. Cada palabra que Jesús dijo y cada cosa que Jesús hizo siempre tuvo un propósito. Ogni parola che Gesù ha detto e ogni gesto che lui ha fatto ha avuto un proposito. Cuando Jesús dijo a sus discípulos, síganme, Quando Gesù ha detto ai suoi discepoli seguitemi, él tenía pensado y planeado lui aveva in mente, aveva pensato e pianificato cuál sería el resultado cuando ellos les seguirían. quali sarebbero i risultati perché loro possano seguire. Es más, se los dijo. Él dijo, si ustedes me siguen, yo haré de ustedes pescadores de hombres. Gesù Cristo stesso le ha detti, no? Se voi mi seguite, io farò pescatori di uomini. Entonces ese era el propósito, ese era el resultado, esa era la intención de Jesús. Allora, quella era l'intenzione di Gesù, erano i risultati che lui farebbe. Si es que los discípulos seguían a Jesús, entraban en un proceso de transformación. Se i discepoli seguivano Gesù, entravano in un processo di cambiamento. Sí, no eran pescadores de hombres, eran pescadores de peces. Non erano pescatori di uomini, erano pescatori di pesci. Pero ahora, al seguir a Jesús, entraban en un proceso de formación, de transformación, que se convertirían en pescadores de hombres. Allora, al seguire Gesù entravano in un processo di cambiamento per seguire a Gesù, no? Y se convertirían en pescadores de E hombres. si convertirebbero in pescatori di uomini. No solo ellos, sino que ahora Non solo loro, sino che adesso otros también seguirían a Jesús por medio de ellos. altri seguirebbero a Gesù per mezzo di loro. Para cerrar, para concluir con la idea, Per concludere con l'idea, si yo sigo a Jesús, se io seguo a Gesù, no solo yo me convierto en pescador de hombres, non solo io mi converto in pescatore di uomini, sino que tras de mí vienen otras personas anhelando lo mismo. sino che dietro di me vengono altre persone anelando lo stesso. ¿Qué significa seguir a Jesús? Cosa significa seguire a Gesù? Seguir a Cristo implica, Seguire a Cristo significa significa entrar en un proceso de formación entrare in un processo di formazione donde somos transformados donde siamo trasformati y somos e convertidos siamo convertiti en pescadores de hombres. in pescatori di uomini. Todo cristiano Tutti i cristiani que dice seguir a Jesús che dice di seguire a Gesù y no tiene seguidores también, e non ha i seguitori anche, no es un verdadero discípulo de Cristo. non è un vero discepolo di Cristo. Todo cristiano, Eh, todo cristiano tutti i cristiani que dice seguir a Jesús che dice seguire a Gesù y no es un pescador de hombres, e non è un pescatore di uomini, es porque no está en el proceso de formación. è perché non è nel processo di formazione, No está siendo transformado. non è trasformato, No se ven los resultados. non si vedono i risultati. ¿Cuáles son los resultados de seguir a Jesús? Quali sono i risultati di seguire a Gesù? Soy un pescador de hombres. Io sono un pescatore di uomini. ¿Cómo sé que soy un pescador de hombres? E come so che sono un pescatore di uomini?
Aquí están los hombres que he pescado. Devo dimostrare dicendo, ecco, qui sono gli uomini che ho pescato. Un pescador que pesca peces, Un pescatore che pesca pesci, ¿cómo se sabe que es un pescador? come si sa che è un pescatore? Porque trae los peces. Perché porta i pesci. Ahora, no solo porta peces, sino que tiene los instrumentos necesarios para pescar los peces. Non solo porta i pesci, sino che lui ha gli strumenti necessari per portare questi pesci. Porque tú puedes ser un pescador, pero si no tienes las herramientas necesarias para pescar, no podrás pescar. Perché tu puoi essere un pescatore, però se non hai gli strumenti necessari, non puoi pescare, non hai la... No verán resultados. No ves. No hay peces. Non ci sono i pesci perché non li vedi, no? Sí, no es que no haya peces, Non è che non ci siano i pesci. los peces están allí. I pesci sono lì. No es que no haya un pescador, Non è che non ci sia il el pescador está allí. Il pescatore è lì. Solo que no tiene las herramientas para pescar. Solo che non ha le herramiente per pescare. ¿Cuáles son esas herramientas para pescar? Quali sono queste herramiente per La pescare? palabra de La Dios. parola di Dio. Todo pescador de hombres Ogni pescatore que no conoce di las uomini escrituras que no conoce no las escrituras podrá pescar. non può pescare. Aunque sea un pescador, Anche lui sia un sia pescador, pescatore, aunque haya peces, anche se ci siano i pesci, no podrá pescar. non riesce a pescare Y no habrá resultados. e non avranno i risultati. Porque no entró en el proceso de forma que hizo Jesús con sus Perché non discípulos. è entrato nel processo di formazione. ¿Qué hizo Cosa ha fatto Jesús Gesù con sus discípulos? con i suoi discepoli? Él les dijo así: si ustedes me siguen, Lui ha detto ai suoi discepoli, Yo- se voi mi seguite, yo voy a transformar sus vidas. io trasformerò le vostre vite. Lo que no son ahora serán Lo che non siete adesso, lo sarete. pescadores de hombres. Pescatori di uomini. Todo discípulo de Jesús, Ogni discepolo di Gesù, hoy en día, oggi, todo cristiano, tutti i cristiani tiene la capacidad hanno la capacità de ser un pescador de di hombres. essere un pescatore di uomini. La pregunta es: ¿por qué no se ve eso? La domanda è perché non si vede questo? ¿Por qué no se ve a los cristianos pescando hombres? Perché non si vede ai cristiani pescando gli uomini? Porque no entraron en el proceso de Perché formación. non hanno entrato nel processo di No formazione. les gusta ser liderados. Non gli piace essere liderati. No les gusta ser corregidos. Non gli piace essere corretti. No les gusta ser moldeados. Non gli piace essere No les moderati. gusta ponerse bajo autoridad. Non gli piace sottomettersi sotto Ah, bravo. l'autorità. Entonces, viven distantes Allora, vivono allontanati de la iglesia, della Chiesa, de la vida de la della iglesia. vita della Chiesa. Solo vienen a los cultos, Solo vengono ai mas no culti, quieren comprometerse ma non vogliono con la compromettersi vida de la iglesia, con la vita con las della actividades de la Chiesa, con le iglesia. attività. Solo vienen y escuchan la palabra Solo vengono, ascoltano la parola y escogen: esto me gusta, esto me gusta, e esto no me scelgono, gusta. questo non mi piace, questo non mi piace, questo mi piace. Son como niños, Sono come i bambini, solo comen el pollo frito solo mangiano il pollo y fritto no la ensalada de verduras. e non l'insalata di verdura. Y un padre E un padre y una madre e una madre le preparan el alimento a los hijos, le preparano gli alimenti ai figli, lo que ellos necesitan, quello che loro hanno bisogno, no lo que quieren necesariamente. non lo che vogliono necessariamente. Porque si tú le preguntas a un niño: ¿qué quieres comer hoy?, él te va a decir: Perché se tu gli chiedi a un bambino cosa vuoi mangiare oggi, loro ti diranno chicharrones, papas fritas y de postre chocolate. patate fritte, di postre e cioccolato. Y mañana, ¿qué vas a querer de comer? Te vuelve a decir algo similar. E domani cosa vorresti mangiare? Ti dirà lo stesso. Cuando yo era pequeño no me Quando gustaban io las ero verduras. bambino non mi piaceva Las verduras. le verdure, Pero mi madre preparaba verduras. però mia madre preparava sempre la verdura. A mí me gustaba ayudar a mi mamá en la cocina desde pequeño, A me piaceva aiutare la mia madre da quando ero piccolo en la cocina. nella cucina. Y cuando mi madre sacaba los tomates, la lechuga, cuando sacaba la carota, todas las verduras, Quando mia madre tirava fuori tutta la verdura, me decía: ayúdame a picar, mi diceva aiutatemi per favore a trozar, a tallar, a cortar la verdura. spezzettare le verdure. Y yo lo hacía de mala gana: esto voy a comer, ¿no? E io lo facevo di malavoglia perché dicevo questo devo mangiare. Mi madre me hacía
tenía mucha creatividad para darme de comer las verduras. Mia madre aveva tanta creatività per darmi da mangiare le verdure. Me convencía. Mi convinceva, Cuando yo lo comía, quando io lo mangiavo, no me gustaba. non mi piaceva. El sabor era feo. Il sapore era no, era insaporito, non mi piaceva. Sí, proprio. sí, era feo. Pero mi madre me decía, Però mia madre mi diceva, sé que no te gusta, so che non ti piace, pero te va a hacer bien. però ti farà bene. Tu cuerpo va a ser más fuerte. Il tuo corpo sarà più forte. Vas a poder hacer goles cuando juegues fútbol. Riuscirai a giocare il calcio meglio. Vas a ser un mejor jugador de Sarai un fútbol. giocatore di Perché mi calcio. gustava giocare il football. Sarai uno dei migliori. Perché mi piaceva giocare il calcio. No? Entonces ya cambiaba mi actitud. Allora cambiava la mia attitudine. No me gustaba, Non mi piaceva, pero lo comía. però lo mangiavo. Pregunto, ¿lo comía porque me gustaba? Mi piaceva perché... No, Mi pregunta sería, ¿lo comía porque me gustaba lo mangiavo perché mi piaceva o porque lo necesitaba? o perché avevo bisogno. Iglesia, escúchenme bien. A veces Ascoltatemi, a volte deben comer dovete mangiare la comida espiritual, il mangiare spirituale aunque no les guste. anche non vi piace. Deben comerlo, Dovete mangiarlo, no porque les gusta, non perché vi piace, sino porque lo necesitan. sino perché avete bisogno di quello. Eso es ser pastor, E quello è essere pastore, eso es ser líder. e quello è essere leader. Darle a la gente Dare alla gente lo que necesitan quello che loro hanno y bisogno no necesariamente e non lo que necessariamente les gusta. quello che piace a loro. Así que no se molesten, Così che non vi arrabbiate, no se me resientan. non vi risentite. Si alguna vez, Se qualche volta a través de mí, a a través mío, mediante attraverso di mío, me la palabra de Dios los corrige. la parola di Dio vi corregge. Es bueno eso para È un bueno pastor, questo per un porque el pastore, pastor puede ver entonces perché il pastore può vedere allora quién está madurando chi è che madura y quién es un niño todavía que e hace rabietas. chi è un bambino spirituale ancora, no? No se identifica. Nadie diga yo. Ahora, Non lo dica io. escúchenme algo. Allora ascoltate, Ser niño no es malo. essere bambino non è cattivo. ¿Saben qué es malo? Sapete cosa è Dejar de crecer. lasciare e smettere di crescere. Ser niño no es malo. Ser bambino non Ser è niño cattivo. es hermoso. Ser bambino è divino, Pero, è bello. pero si pasa el tiempo Però si passa il tempo, y el niño sigue siendo niño, il bambino continua a essere bambino, eso es malo. quello sì è cattivo. 13, 14, 15, 20 años de edad. 13, 14, El muchacho está grande y fuerte, 20 anni. pero sigue pensando como niño. Però se continuate a pensare come bambini, Sigue actuando como niño. se continuiamo a pensare come bambini, Algo está pasando a ella. qualcosa sta succedendo. Su cuerpo ha crecido, Il suo corpo è cresciuto, su mente no, la sua mente no, su carácter no. il suo carattere no. Entonces, en la iglesia Allora, nella Chiesa no es malo que haya niños espirituales, non è cattivo che ci siano bambini spirituali, porque siempre deben haber nuevos en la iglesia. perché sempre devono esserci persone nuove nella Chiesa. Lo malo es si este niño pasan los años y se queda como niño. Il problema è quando passano gli anni e rimane come bambino. El apóstol Pablo dijo, cuando yo era niño, L'Apostolo Paolo ha detto, no? Quando io ero bambino, pensaba como niño, pensavo come bambino, hablaba como niño parlavo come bambino y juzgaba como e niño. giudicavo come bambino. Quiero leerlo, eso está en 1 Corintios, si me ayudan Voglio por favor. leggerlo, se voi mi dite... 1 Corintios, el capítulo 13 y el verso 11. 1 Corintios, capítulo 13, verso 11. Y es interesante porque el contexto de este versículo está hablando acerca del amor. È interessante perché il contesto di questo versicolo parla molto dell'amore. A mi forma de entender el capítulo 13 de Corintios, Al mio modo di capire, il capitolo 13 dei Corinzi es que ser maduro es andar en amor.
vuol dire che essere maturo è andare in amore. Miren qué dice el verso 11 de Primera de los Corintios, Guardate cosa dice in 1 Corinzi, capítulo 13, verso 11. capitolo 13, versetto 11. Cuando yo era niño, hablaba como niño, pensaba como niño, juzgaba como niño. Quando io ero bambino, Cuando yo era niño, hablaba como niño, parlavo come bambino, pensaba como niño, pensavo come niño, juzgaba como niño. giudicavo come bambino. Pero cuando ya fui hombre, Però quando già fui uomo, dejé ho smesso lo que era de niño. quello che era di bambino. Diga conmigo, dejé Di- lo que era de niño. Lo che era del niño. ¿Pueden decirlo en italiano? Lascié. Lascié, Lo che Ho smesso. ho smesso le cose da bambino. le cose de bambino. Ho Va bene. smesso. Ok. Ho smesso. Dejé las cosas que eran de niño. ¿Qué significa crecer espiritualmente? Cosa significa crescere spiritualmente? Dejar las Lasciare, cosas lasciare que le eran cose de niño. che erano di bambino. ¿Cómo yo me doy cuenta que un cristiano está creciendo en su vida espiritual? Come io mi rendo conto come pastore che un cristiano sta crescendo nella sua vita spirituale. Porque está dejando las Perché sta actitudes lasciando le infantiles. attitudini infantili. Porque está dejando de lado Perché sta lasciando da parte reacciones inmaduras. il reagire immaturamente. Porque ahora comienza a hablar diferente. Perché adesso comincia a parlare diversamente. Ahora ya no dice, ay, ¿qué haremos ahora? Adesso già non si lamenta e dice, cosa faremo adesso? Ahora dice, la palabra de Dios dice, Adesso dice, la parola di Dio dice, Jehová es mi pastor, Giova è il mio pastore, nada me va a faltar. niente mi mancherà. Pase lo que pase, Succeda quello che succeda. venga lo que venga, venga lo que venga quello venga, che venga. Jehová es mi pastor, Giova è il mio pastore, no me va a faltar nada. non mi mancherà niente. Ahora ya confía en Dios. Adesso già confia in Dio. ¿Qué significa seguir a Jesús? Cosa significa seguire Gesù? Crecer en mi vida espiritual. Crescere nella mia vita Y spirituale. esto es un proceso. E questo è un processo. Y me convierto E divento en un pescador de hombres. un pescatore di uomini. Que tengo las herramientas Che ho necesarias l'attrezzatura adatta para cumplir con mi objetivo. per compiere il mio obiettivo. ¿Quién es el pescador? Chi è il pescatore? El cristiano. Il cristiano. ¿Quiénes son los peces? Chi sono i pesci? la persona del mundo. Aquellos que no conocen a Jesús. Loro, quelli che non conoscono ancora Gesù. ¿Cuáles son mis herramientas de pesca? Quali sono le mie... Los principios de la palabra de Dios arraigados, sembrados en mi corazón. I principi della parola di Dio cimentati En mi nel mio corazón, interiore, nel en mio mi cuore. Quiero que por favor vayan conmigo Voglio che andate nella parola di Dio, al libro de Mateo, libro di Matteo, capítulo 4, verso 18. capitolo 4, versetto 18. Mateo 4, verso 18 hasta el 22. Mateo capítulo 4, verso 18 al 22. ¿Es posible que lo leas en italiano? È possibile se lo leggete in italiano? ¿Sí? Allora, mentre No, te pregunto a ti. No, ti prego da te. Mentre camminavo lungo il mare di Galilea, Gesù vide due fratelli, Simone detto Pietro e Andrea, suo fratello, i quali gettavano la rete in mare perché erano pescatori, e disse loro: venite dietro a me e vi farò pescatori di uomini. Ed essi, lasciate subito le reti, lo seguirono. Passato oltre vide altri due fratelli, Giacomo di Zebedeo e Giovanni, suo fratello, i quali nella barca con Zebedeo, loro padre,
rassettavano le loro reti. E li chiamò. Essi, lasciando subito la barca, e il padre loro lo seguirono. Muy bien. Seguirono. En la cultura judía, en los tiempos de Jesús, Nella cultura giudaica, en nei los tempi tiempos di de Jesús, Gesù, aún desde antes, prima, Ancora per... ancora aún prima, desde mucho tiempo antes, todo el asunto espiritual, religioso de los judíos tutto l'assunto religioso dei giudei estaba en base al rabino y al discípulo. era in base al rabbino e al discepolo. La palabra sígueme La parola seguimi, en el entendimiento judío nell'intendimento giudaico, significaba: significava a partir de hoy sé mi discípulo. da adesso Sei mio. Sei il mio discepolo. Sei- Significava sei il mio discepolo. sé mi discípulo. Aunque los discípulos deseaban que cierto rabino sea su maestro, Anche i discepoli desideravano che certi rabbini siano Su maestro. il suo maestro, il loro maestro, no dependía de ellos, non dipendeva da loro, dependía del rabino. dipendeva dal rabbino. El rabino decidía Il rabbino decideva quiénes serían sus discípulos. chi sarebbero i suoi discepoli Y para sus discípulos e per i suoi discepoli era un honor era un onore muy grande molto grande tener un rabino. avere un rabbino. No todos los jóvenes judíos Non tutti i giovani giudei tenían un rabino, avevano un rabbino, no eran discípulos de un non maestro. erano discepoli. Y esa palabra sígueme, E questa parola seguimi en el contexto, en los tiempos de Cristo, nei tempi di Cristo era una palabra que solo usaban los rabinos para referirse era una parola che usavano tanto i rabbini per referirse al llamado de sus discípulos. al chiamato dei suoi discepoli. Jesús Gesù usó esta palabra, usò questa parola, sígueme, seguimi, para llamar a sus discípulos. per chiamare i suoi discepoli. ¿Qué significaba convertirse en un discípulo de un rabino? Cosa significava convertirsi in un discepolo di un rabbino? Había una frase muy común en esos tiempos. Esisteva una frase molto comune in quei tempi. Un discípulo que era llamado para ser, perdón la redundancia, discípulo de un rabino, Un discepolo che era chiamato per essere discepolo di un rabbino es que cargaba el yugo de su maestro. è perché caricava il giugo del suo maestro. ¿Qué significaba esto? Cosa significa questo? Yo acepto la interpretación que mi rabino le da a las escrituras. Yo lo acepto y lo tomo como mío. Io accetto la interpretazione che il mio rabbino aveva delle scritture, io lo accetto, Lo hago mío. lo faccio mio. El discípulo aceptaba la interpretación de las escrituras de su maestro. Il discepolo accettava l'interpretazione Scritture. delle scritture del maestro, Porque había muchos rabinos. perché esistevano molti rabbini Y algunos rabinos tenían diferentes formas de interpretar ciertos textos de las escrituras. e molti di questi rabbini avevano diversità di modi di pensare Delle scritture. riferendosi al contesto delle scritture. Y por eso es que un discípulo, cuando era llamado por un rabino, aceptaba su interpretación de las escrituras. È per questo che un discepolo, quando era chiamato per un rabbino, accettava l'interpretazione del rabbino Y decía: tu interpretación de la ley ahora es mía. e diceva: la tua interpretazione della legge adesso è mia. Jesús dijo a sus discípulos: Gesù ha detto ai suoi discepoli: síganme. seguitemi. ¿Qué significa? Ahora, yo una vez me puse a pensar por qué es que al instante dejaron todo y siguieron a Jesús. Io mi metto a pensare adesso perché subito dopo hanno Lasciato Al Lasciato instante dejaron Jesús todo y siguieron a Jesús. seguirono a Gesù.
Porque parece algo loco lo que ellos hicieron. perché sembra qualcosa di pazzo quello che loro facessero quella volta. Número uno, era un honor tener un rabino. Numero uno, era un onore avere un rabbino. Todos deseaban tener un rabino. Tutti desideravano avere un rabbino. Ser formado, ser discipulado Ser por un rabino. formato, ser discepolato per un rabbino. Y número dos, E numero due, los discípulos de Jesús, i discepoli di Gesù, algunos de ellos ya eran discípulos de Juan el Bautista. qualcuno di loro già erano discepoli di Giovanni Battista. ¿Y cuál era la predicación de Juan? E qual era la predicazione di Giovanni? Yo no soy el Mesías, Io non sono il Messia. yo le preparo el camino. Io preparo il cammino. Cuando se manifieste el Mesías, Quando si manifesta il Messia, a él tienen que seguir. a lui dovete seguire. ¿Por qué dejaron al instante todo y siguieron a Jesús? Perché lasciarono tutto all'istante? Porque ellos ya sabían. Seguirono a Gesù perché loro sapevano, Sabían por medio de la predicación de Juan el Bautista sapevano per mezzo della predicazione di Giovanni Battista que el Mesías se iba a manifestar ya en esos tiempos. che il Messia si doveva manifestare già in quei tempi. Y cualquiera que entendía eso E qualunque persona che capiva quello anhelaba con todo su corazón anelava con tutto il cuore ser un discípulo del Mesías essere venidero, un discepolo del Messia anelato. Y cuando Jesús les dijo, ahora recuerden que ellos ya sabían que Jesús era el Mesías. Ricordatevi che già loro sapevano già che chi era Gesù Cristo. Porque cuando Jesús fue bautizado en agua por Juan, Perché quando Gesù fu battezzato in acqua per Giovanni, el cielo se abrió, il cielo si è el aperto, Espíritu de Dios vino sobre él lo Spirito di Dio scese su di lui y una voz del cielo dijo, este es mi Hijo amado que me complace. e una voce del cielo dice: questo è il mio figlio diletto che mi compiace. Entonces ellos sabían que Jesús ya era el Mesías. Allora loro sapevano già che chi era Gesù in quei tempi. Y ahora ven que Jesús está andando por allí. Mateo está sentado en la mesa de tributos públicos. E Matteo era seduto lì nel tavolo dei tributi pubblici, Ve que Jesús está caminando por allí. vede che Gesù Cristo passava Y Jesús le dice, Mateo, hijo de Leví, hijo de Alfeo. e Gesù le dice: Matteo, figlio di Alfeo, Sígueme. seguimi. Eso fue un gran honor Quello fu un para grande onore Mateo. per Matteo. Él sabía que Jesús era el Mesías. Lui sapeva che Gesù era il Messia, Así que dejó todo. così che lasciò tutto. Luego Jesús pasa por donde están los pescadores, Pedro y todos esos pescadores. Subito dopo, Gesù passa per dove erano Pietro e tutti i pescatori Y Jesús le dice, síganme. e Gesù le dice lo stesso: seguitemi. Dejaron todo y siguieron a Jesús. E lasciarono tutto e seguirono Gesù. Pedro era un empresario, Pedro era un imprenditore, tenía barcas, aveva delle barche, era un pescador, pero no es que era un pescador así nomás, era un hombre que ganaba mucho dinero, tenía barcas. Pietro era un uomo praticamente, non un pescatore comune, aveva delle barche. Así que yo me imagino que Pedro encargó a alguien, se cargó de la empresa, pero Señor, ¿y tú? No, yo me hago discípulo del Mesías. E allora mi sono preso. De repente Pedro encargó a alguien su empresa Allora, può darsi che Pedro incaricò qualcuno alla sua impresa y ahora él dijo, voy a seguir a Jesús. e allora in quel momento dice: no, io devo seguire a Gesù. Esta historia Questa storia de Mateo 4 di Matteo 4 nos da a entender ci fa capire lo valioso y lo honroso de convertirse en un discípulo de su maestro. lo Lo grandioso, Lo honroso de ser un discípulo, di essere un discepolo De un Gesù, maestro. di un maestro, en este caso de Jesús. in questo caso di Gesù Cristo. ¿Por qué? Perché? Porque si yo me hago discípulo Perché se io mi faccio discepolo de Jesús, di Gesù, también tendré discípulos. Si yo me hago discípulo de Jesús, se io mi faccio discepolo di Gesù, también tendré avrò anche i discípulos. miei discepoli. Porque la promesa de Jesús fue, Perché la promessa di Gesù fu: si ustedes me siguen, se voi mi seguite, serán pescadores de hombres. sarete pescatori di uomini. En otras palabras, In altre lo parole, que estaba diciendo Jesús quello che diceva Gesù
si ustedes se hacen mis discípulos, se voi vi Se fate hacen i miei mis discípulos. discepoli, ustedes tendrán discípulos también. voi avrete anche discepoli. ¿Qué significa etimológicamente la palabra sígueme? Cosa significa etimologicamente la parola seguimi? Vamos a entender esto y luego finalizamos la predica de hoy. Dobbiamo capire bene questo e poi dopo finiamo la parola di oggi. Ustedes saben que el Nuevo Testamento fue escrito originalmente en el idioma griego. Voi sapete che la parola di Dio fu scritta all'inizio En idioma griego. nell'idioma Greco. Y quiero que lean un texto más conmigo, Juan 1:43. Voglio che voi andate la parola di Dio in Giovanni 1:43. 1,43. El Evangelio de Juan, el capítulo 1, verso 43. Si alguien lo encuentra, por favor lo lee. Está bien si lo lee en castellano y luego se lee en italiano. Juan 1:43. ¿Encontrado? Que alguien lo lea, por favor, en voz alta. En español y después Sí, hay que leerlo en español primero. Primero en español, lo dopo en italiano. Dale voy. En español. Claro. 1:43 dice. Sí, 1:43. Dice, el siguiente día quiso Jesús ir a Galilea y halló a Felipe y le dijo, sígueme. Solo ahí. Al siguiente día Jesús quiso ir a Galilea, encontró a Felipe y le dijo, sígueme. ¿Lo puedes leer, Solda, por favor? En italiano. Il giorno seguente Gesù volle partire per la Galilea, trovò Filippo e gli disse, seguimi. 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 Sígueme. Sígueme. Seguimi. El texto en el griego, Il texto en el griego, en greco, dice akoluteo. dice acoluteo. Para los que les gusta escribir es A, Per quelli che vi piace scrivere è A, K, K, O, O, L, L, U, U, T, T, H, H, E, E, O. O. Acoluteo. Acoluteo. Jesús está diciéndole a Felipe, Gesù le sta dicendo a Felipe, acoluteo, acoluteo. sígueme. Esto es griego. Seguimi. Quello è greco. Sígueme. Seguimi. Ahora, lo interesante de esta raíz, de este Allora, término lo griego, interessante di questo termine greco, acoluteo, acoluteo, deriva de una raíz griega que es keleu. deriva da una radice greca che è teleu. Keleu con H. Cheleo con H. Keleuo. Así como lo escuchan, keleuo. Cheleu. ¿Y saben qué significa keleu? E sapete cosa significa cheleu? Significa ordenar, Significa ordinare, mandar, mandare, significa ponerse en movimiento, significa mettersi in movimento, significa camino. significa cammino.